O n dana yɛlimaŋli n yɛn yɛli ni n ni shili bia niŋ ma ʒira din kuli beni yaa. A shili bi bi pa ni mi shi shɛŋa zaa yɛla m-bɔŋɔ maa. Duɣu ma tɔbu shɛli ti ni ŋme ŋɔ maa dini bɔŋɔ maa tɔbu shɛli din ni yɛn ŋme ŋɔ maa di na bi mali din shili. Ŋɔ maa kuli ni ŋmɛli din tuhili kuli zaŋ shili ŋɔ maa ka di ʒiya. N dana. Di zaaha ni kuli naŋgban yini. Laabiri ta. Miya di zuɣu. Wajira. Mi di zuɣu. Sarki, kara n a ku suhi ba ka ti nyɛ nya din taɣi. N suhi ba! Di ka suhibu. Wula ka di yɛn mali suhibu? Di ka suhibu. Nyin wajira, ee, so ni pɔŋ di bi nɔri shɛli. So ni pɔŋ bi nɔri shɛli. M pahila tiŋ kurigu ka sokam zaa napɔŋ yɛn no naɣila ŋun ka n sulinsi ni. Doo! N dana. Din beni bala, ni tim bola shɛli zuɣu bala, a wum li, a gbaai li, di kpe a tiba ni. N dana di kpeya, to din mi beni. Shɛli kani. Maa mini a paɣaba yɛltɔɣa bala. N dana yɛlimaŋli tiŋ kurigu ŋun ku niŋ ŋuna, ni nuu ka di ni. Nuu ka di ni. Di chɛ ti ka n-ku taba. Yɛn yɛla mi ka a baŋ. Di chɛ ti ka n-ku taba. N dana, din yɛn deei, din yɛn ka n-ku taba ŋɔ maa, ka tima maa zuɣu ka a deei, n nyɛla a duɣu. A nuu ka tin kurigu puuni, amaa a nuu lee be paɣa ŋɔ dɔɣiri chaŋ fɔna ni. A ku tooi yɛli lala. A tin kurigu maa ti mi na. Bolli ti mi na. M bi chani shɛli. Ya, ti mi na. N mi la dɔɣi ka di kani la, amaa zaŋ bahila ŋuna m-bi lan mi. Tiŋkurigu ŋuna, yɛlima ŋuna ni ku yɛli yɛn ku kuli tiŋkurigu. Ka daa bo naa yɛn naan yɛli n yili duɣu yili. A kai ɛɛ tiŋkurigu ŋuna nuu ka di ni, ni ku yɛ shɛm bala, nuu ka di ni. N niŋ yɛda zaŋ nimmohi di ŋɔ maa gbibili di kɔŋko a ni chaŋ tiŋkurigu n-tuhi tiŋkurigu zaa ka kɔra. N yɛn nuu ka tiŋkurigu ni, nuu ka tiŋkurigu kundi ni, ni ku yɛ shɛm bala. Pa di zuɣu, pa din bala maa. Wajira a ku yɛ shɛli. Pa din bala. Nyɛma n ba duɣu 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 wum ya duɣu. Wajira. Pahi n suɣuro a sahi goori na niŋ maa kai a sahi n bala a ni ma ka ŋɔ maa ka tira a niŋli. Pa laa nyɛli n yɛlimi ya yɛ duɣu ka di kpila. Duɣu ka daa man ka a diri vi bɛ o. N mi. N wuhiri n paɣaba. Man ka a diri vi wuhiri n paɣaba bɛ o. Duɣu. Ai ŋɔ maa ŋuna maa ba kpe. Ka bɛ yɛ kpe ni ʒiya ŋɔ ka daa yili n ka sɔŋsim shɛli bɛ paɣ o ka o chɛli bɛ o. A ni daa yili ni chɛm n zaɣ yini ni zaɣ yini n daam daam n sɔŋ ŋɔ ŋɔ maa. N jɛla dahin shɛli yɛltɔɣa di zuɣu chɛ ka n yi. Ka zuŋu ŋɔ maa ka n daa zaŋ ti a. N bɔri ni a kaani li. Di zuɣu ka n yihiri li n daam daam maa, n bɔri ni a kaani li. Di paaya bɛ? Di paaya? Di paaya? Zipiligu ŋɔ ŋuna pa nyin daa dan ti ma. Pa nyin daa dan Niri dirila nam niriba zuɣu, a bi diri li zaŋ be luɣ shɛli. Niri dirila nam niriba zuɣu, a bi diri li zaŋ be luɣ shɛli yaa. Duɣu yɛtɔɣa maa wuhimi ni dee o ka ti daŋ ni. To yinim bimbina, gbibiya suɣir o, ka zooi suɣir o. Di zuɣu n ni bɔri ni n zaŋ lahibali shɛli tin ya bee eei tin kurigu ŋuna, di kul mahimi bom ka yaɣiri la. A biɛɣu a kpali, di kani. Nya nyɔnigu, di kani. Di zuɣu walijira n yɛli teela maa, yo hal gba o dee o niŋ ŋun zaŋ kahinsi maa na. Wai! Amaa di kahinsi ata ka n lee wali ŋɔ, a kul niŋ wai ŋɔ maa, m mi binshɛɣu din chɛ a niŋ wai, dama a kahigi timbirisa zuɣu ka a niŋ wai ŋɔ maa. Naawuni zuɣusaa M mi waligi yi di kahinsi. Kahinsi ŋɔ ŋuna yihi. Kahinsi ata ka n kul n yɛn yɛ teela maa, o yihi ka di Naawuni zuɣu yihi di kahinsi baribara. ŋɔ din yɛtɔɣa n-ŋɔ yaa sariki. M ma ti yɛn kul la ti ya. Yihi kahinsi ŋɔ ŋun yɛtɔɣa kahinsi maa yi beni ŋuna wai simi. Ka m pii bia ŋɔ maa di nyɛla niriba dibanahi. Garimiya. Di zuɣu niŋmiya shili din kuri ŋɔ ŋuna di paaya ka ti niŋ maai wum ka yaɣiri la daa ka fara. Niŋmiya shili n gba paɣaba ka ti bɔra n gba paɣaba doma a ku tooi di nam n ti kuli ka paɣaba pali bɛ tiŋ shɛli lala tiŋ naa maa o paɣaba mi lee bala bee? Di ku niŋ di ku niŋ. ti buɣa. Darimiya, darimiya. N ka paai ka ti yɛltɔɣa ŋɔ ŋɔ nyɛla dariya. Doo maa o yɛn zaŋ ti o yɛn ti ti la tiri nɛma yimiya na. Chaŋ ka a zaŋ a kahim ti kuli a tiŋ. Wumma yɛltɔɣa. Hoi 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 hoi. Hey. Kala. Eh. Zuŋɔ da zuɣuya ka ninsal diri na ka mali wula a baŋ la a ni nyɛ binshɛ shɛli din bɔŋɔ maa din yɛn wuhi ni dee a daa saɣi wula ni dibu ka di Lala. Din yɛn wuhi kamani a ni nyɛ ninvuɣ kpɛŋ shɛli ŋɔ maa din daa chɛ ka m paŋ maŋ bɔ a shee zaŋ wula n yili ŋɔ maa taai ma Bɔhɔ bio. kamani zuŋɔ dali ŋɔ. Bɔhɔ bio. To maa mi yi di nam a bi ku lahi nya. Maa mi ni ti ti be tiŋ shɛli ŋɔ pa ti yɛm bala. Eh, labrata. Eh, labrata din beni. Ka ti yɛm bɔŋɔ. Eh, yɛltɔɣa maŋa zaa ka a yɛli maa. To. To amaa a nyɛ a nyɛ din beni ya. To chaŋ ku naaga n dini. N ŋɔ ya. Chaŋ naaga la ŋɔ. To wumda. A nyɛ ti ban be biɛri shɛli ŋɔ maa ya. Din pa ti yaa zuɣu ti daa ku tooi zaŋ bɛ yi ŋɔ. Din zuɣu bi jɛti ka ti bɛ ŋɔ maa. Aba. Eh, din ka n yɛli ye ti tiŋ maa ni bi bɔriti. Bɛ mi ni bɔriti ŋɔ maa, naa ku tooi chɛ ka wula kani. Di zuɣu ma di di mi ka nyin pun mali shili ŋɔ maa domi nyin bi kundi lan ka yiŋa. Di dan pun nyɛla nɛma pam. Di ku nyɛla chinchin gaŋ maa ni shɛli lɔri gaŋ maa. Aba, aba, aba. Di zuɣu sokam zaa n niŋ sokam zaa. Shili ŋuni yaa, shili ŋuni naa. N tɛha man ni mali shi shɛli maa. Hali shili kam zɔrili mi. To amaa nyɛ din. Domi man nyɛli. Eh a yaa maa nyɛ din beni yaa. Di yɛn guli ŋɔ ka n dee n yɛra. A ma ti kuni maa. Ti kuli kuni maa ka guya diɛhiri mi. N ŋɔ yaa. A wula n nyɛ ma ni ʒi ŋɔ ni saɣi zaŋ gu biɛɣu zaŋ ti a. N to m mi bi ti ma guli dabo. N ŋɔ yaa. Abba ka ka gu bihi ayi ŋɔ mi nyɛ din ka a a zɔrili. Ka gu bihi ayi ŋɔ mi nyɛ din ka yi ku yɛla di gbunni. Man mini a yi ʒi kpe, a ni wum guli maa di yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm, diɛmi ŋɔ na. A yi yɛlimi naai, N ŋɔ yaa. m bi ti ma, eh-eh. Ka ka sulilani n-zaŋ li tim na asiba ŋɔ. N yɛrila n yab Kasulan Yaakubu. Aba. Ni di n zaŋ li ti a. Ni o paɣa dee, o paɣa dɔɣi dee. Ta di zuɣu biɛɣuni lu suna bala. Ai, ai. N tɛha pumpɔŋ ŋuna. A ni nya baaji shɛli ni gbubi ŋɔ maa, n daariziki zaaha be di ni. M mi yibu ni ŋɔ maa, di ŋmanila ti Daana Muhammad sallallahu alaihi o ni daa mali Badar tɔbu shili. Naawuni zuɣu m pala ŋɔ yɛn labi nyaaŋa. M pala ŋɔ yɛn labi nyaaŋa yaa. Ka lahi nyɛ bukaata kura. Kpiimba maa ni sa kana maa, bɛ sa booni ti ni bɛ guhi ti je ni ti kana. Di zahinli n-sa kpɛɣu n-kɔŋ gbihibu maa. Di zuɣu gu shɛli ni zaŋ ti a ŋɔ maa yaa, a ni daa ti ma a wulansili la, di kuli ka n labisi zaŋ ti a maa. Wulansili maa, m bi di li mi ni n go n-chaŋ n suhu ni je shɛli. M mi bi di li mi ni di ti yɛn bahi nima ka zaŋ bahi nima mi soli din ka shili malibu ŋɔ. Ni wula? Ni wula ka pa wula? A nya wulansili maa, n daa bi di li mi yaa. Ni di labisi ma nyaaŋa, m mi daa bi di li mi ni n kpi kpiri shɛli din ka soli. Di zuɣu gbibi a guli, wulansili maa di saɣima ka n ko n-nyɛ doo ya ŋɔ, a ni nya so zaŋ li ti. Baaji shɛli ni lo ŋɔ maa, man dee bi paai kɔtia, m mi ni paai pirisiya. Bee man yi ku bɔri gba man di chɛ ka chaŋ galamsey tɔri naaya. Tɔ amaa! Galamsey! N ŋɔ yaa. Galamsey, ka daa labisila guli ŋɔ na, wula n-yɛn guli ŋɔ maa ka chaŋ ti bɔri galamsey guli bee? N ŋɔ yaa. N kuli lan bɔri ka galamsey bi so, galamsey bi so Zion 3. Eh, chɛya Zion 3. Zion 3, mati ŋɔ maa Zion 3 m-bala. N ŋɔ yaa. Mati ŋɔ ŋuna a bi niŋ adachi. Wula? Gukpuli bihi ayi ŋɔ ka naa zaŋ n-leei n zooga maa. M ma yaa, di niŋ talahi maa ka n yina yaa, ka m ma saŋ ka kani, ka n deei m bi paag o, ka kpaŋ maŋ nya gubihi ayi ŋɔ maa. To deeli n-labi afanim yɛri ti bi yɛtɔɣa. A nya naa kpee n-nyɛ bindi puri, a ti yɛn nya ninkpaŋa maa ka a nya di tatabo m-puhi o ka a ti niŋ doo bindi pahi di ni. Di zuɣu ni daa taai guli maa dibanahi n-daa nyɛ li. Di daa zooga maa dibanahi n-daa nyɛ li diɛma. Di yi paai dibanahi maa ni deei di mi bi N ba niŋ wahala deei wulansili maa ni. Di zuɣu dibayi ŋɔ maa ku chɛli li. Ka bimbiɛ m-bɔɣi a bi ŋubi. Ka ni ŋubi bimbiɛ maa yaa, ka suhu daribu bɔɣi n suhu bi dari. N yubu niŋ ya, n yubu lahi niŋ ya. Man ni ku yɛri shɛm yaa. Naa. Naa. N ku yɛn kali n guli, n guli, n guli. Biɛ shɛli mini ne ka a ka guli ŋubira ka di nyɛla mani yɛn ka a ti taai guli. Ka a ni tooi yoma n guya samli. Di zuɣu chɛli ku chɛli ka gbubi ŋɔ maa yaa. Naawuni ni yihi wula n polo ti a. Wula n so ŋun yɛn ti bela n ʒiya ŋɔ gura ka yi chaŋ Naawuni yili. Naawuni ni yihi la a wula n ti a. Wula ka daa zuŋɔ n sab yoobu ka a zaŋ dɔba. N ŋɔ yaa a sani m bala o ka a sani. A yi paai Naawuni yili maa, a paɣibila, a paɣigbinanim maa, yi ti paai na, a bɔri nyin zaŋ ba lɛb, nyin piim bi yino lɛb wula? Wula? A nina mɔhi ka a luhila loori. Bɛ zalli ka a zaŋ mɔhi. Video. Zom Naawuni zo pahi suɣuro, Naawuni zo diɛm guli maa. Video. Diɛm ka ti ku chaŋ pahi suɣuro. Ajaba. Zom Naawuni. Na chɛ N ŋɔ yaa sariki, a ni paai ma na boori ni, a ni paai ma na boori ni, ma man pun yɛla. To ka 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 tini ka a kpɛhi ma, ka yɛn niŋ kula n yina. An gariya ka loori la. Kpaŋbu zuɣu naanzu a bo ni ku taji paai zuɣu. A wa n kuumi. Ayanim kara na bana na da kana ka babana akin kara na bana na da kana ka babana. Ka dunia ʒi ti naai ka ti bela zali soli, ka chaŋ ha bi paai ka labina. Ka gindi farila niriba paɣaba. Oi. Nira dirila nam niriba zuɣu, a bi dirili zaŋ be luɣ shɛli. Nira dirila nam niriba zuɣu, a bi dirili zaŋ be luɣ shɛli yaa. A yanim kara na bana, naa daa kana ka bi paana. A kpiimba kara na bana, naa daa kana ka bi paana. Ka puuni toli ti yaai, ka dunia ʒi ti naai, ka ti biɛla zali soli, ka chaŋ ha bi paai ka labina, ka gindi farila niriba paɣaba. Oi. Nira dirila nam niriba zuɣu, a bi dirili zaŋ be luɣ shɛli. Nira dirila nam niriba zuɣu, a bi dirili zaŋ be luɣ shɛli yaa. A yanim kara na bana, naa daa kana ka bi paana. A kpiimba kara na bana, naa daa kana ka bi paana. Ka dunia ʒi ti naai, ka ti biɛla zali soli, ka chaŋ ha bi paai ka labina, ka gindi farila niriba paɣaba. diri li zaŋ be luɣ shɛli. Niri dirila nam niriba zuɣu, a bi diri li zaŋ be luɣ shɛli yaa. Ayanim kara na bana, naa daa kana ka bɛ paana. A kpiimba kara na bana, naa daa kana ka bɛ paana.